Ya, kembali lagi di Lintas Merpati Channel. Kali ini saya akan memberi cara mengatasi burung ngorok dengan bahan yang cukup mudah didapat, dan tentunya ini tidak membahayakan bagi keselamatan si burung, karena bahan dasarnya itu adalah bahan herbal. Karena saya menggunakannya dengan bawang putih dan air hangat. Nah, buat yang pertama kita kasih air hangat dulu, karena untuk melancarkan pernapasannya dan meningkatkan sirkulasi darah supaya burung ini bernapasnya anteng. Sangat terdengar sekali ngoroknya, saudara-saudara. Sangat terdengar sekali ngoroknya, guys. Ini terpantau jantan dan sudah saatnya dijodohkan, tapi berhubung ngorok, jadi saat dia berancah bekurnya itu nggak kedengeran sama sekali. Jadi sama betinanya nih kurang menarik, makanya agak susah dijodohkan. Nah, salah satu khasiat dari bawang putih itu sendiri, yang pertama anti parasit, dan yang kedua meningkatkan kehangatan tubuh, dan yang terakhir antibakteri, jamur, dan virus. Karena penyakit burung ngorok itu dikarenakan karena adanya bakteri di saluran pernapasan. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan bagikan. Nah, kalau ada tips-tips yang lain dari cara mengatasi burung ngorok, jangan lupa komen di kolom komentar. Nah, untuk bawang putihnya dibuat kecil-kecil seperti ya kurang lebih seukuran jagung. Ini ya harus pelan-pelan, guys, karena burungnya agak ngamukan kalau di spread. Usahakan ngasih malam. Sangat, aduh, ngoroknya udah lumayan parah. Nah, lakukan ini setiap ya malam lah, karena pada saat malam itu burung beristirahat. Jadi bawang ini bisa, atau herbal ini bisa, efeknya bisa maksimal. Nah, setelah dikasih air panas dan bawang putih, baru kemudian burung ini jangan langsung diumbar, usahakan dikarantina dulu
Nah, jika ada perubahan baik, sudah tidak ngorok lagi, barulah langsung bisa diumbar atau dikepar. Kalau bisa saat malam taruhnya di dalam besek. Ya, itu aja, sekian video dari saya. Jangan lupa saksikan juga video-video saya yang lain. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan bagikan ya.